Message ti nɛmɛ wëë kä nɛy kä diaal tin cɔal rɔ̱ kɛ watkä. Tin kueth kɛ Nyan Ciɛw Taŋ kɛ ɣöö kɛ watkä. Message dee wëë kɛ yɛ yɛn diaal. Yɛn in te kä Melbourne, tin te kä US, gua̱a̱r dumä ti thi̱n. My video wëë kä ji̱. Second, nɛy dee la bä nöŋ ŋä thok ca wec Nyan Ciɛw Taŋ wenä video dee wëë kä yɛ. Ala kɔn kɛ kɔn human, ɛn human. Cien jiɛk ka tuc. Ca piŋ ni kɛ pi̱w kä ma thur jɛ la riɛmdä mɔ. Kuet ɛn kuet kɛ lɔcdu, jɛn kuet ɛn kuet kɛ lɔcdä. Yieen yiee kɛ ji̱, jɛn yieen yiee kɛ ɣä. Duɔ̱p nyaw cɛ li̱w kɔ bɛ bä bar. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nyan Ciɛw Taŋ mi yɔ̱ŋ Facebook. Ala bingo, jiök yual bingo na dɔɔr ka mal Spring kɛnɛ Adelaide. Ciɛ jiök ɛn yɔ̱ŋ, ciɛ jiök ɛn yɔ̱ŋni. Yɛn i̱ dun baŋä bä duac puɔ̱ɔ̱n. I̱ Nyan Ciɛw ɛ kueth. Ci Nyan Ciɛw ɛ kueth. Ala ji̱n mi lo̱k ɛ kueth kɛ ji̱, ciek mi ciɛ ji̱ kä Facebook. Wër kä Facebook, wä nyɔk ɛ kuäni. Haraman gak kɛn ɣän ɛ ɣä kuethɛ. Cä yɛ kueth kɛ kui̱dä. Kuethä yɛ kɛ ma ŋäcɛn ma ci yɔ̱ŋ. Kɛ puɔ̱nydä ɣän ɛ ɣä kuethɛ wäär kɛn cäŋ däär. Cäŋ in yɛn wecɛ kɛl ɛ bak rum gɔaa bak rum thi̱n. Video dä kiɛ message dä wëë kä yɛ yɛn i̱ diaal in go̱r ɣä mocɛ kɛ high blood. Ma yɔ̱ŋ ɛ kä Facebook gua̱a̱mɔ ŋäcɛ mi yɔ̱ŋ. Kua̱cä min yɔ̱ŋ. Ciɛn ɛ go̱o̱r ɛ bi ciek kä nyɔk ɛ yɔt ɛ kɛ ca kueth ɛ Nyan Ciɛw Taŋ kɛ kui̱du. Nyan Ciɛw cäŋ ni Facebook ala bingo jiök in ci yɔ̱ŋ tɔ dɔɔr. Jiök liŋ liɛth in tɔ dɔɔr. Ala ɣän ca dhɛ moc high blood. Lia̱a̱ cɛ ben cɛ thia̱k. Okay. Nɛmɛ ci Africa. Ci raan wä do̱ŋ duël i̱ bi an nyieny kɛ ɣöö ciɛ kueth. A cieŋ cia röm kä shopping center ciɛ bi attack. Kɛ ɣöö any shop tëëkɛ camera. Ram min kɔn raan attack. Jɛ ram min bi tekɛ duer. Mëë cia lat pan. Ciɛ jɛn bi kumɛ lät jɔɔdɛ bɛ lät jɔɔkä min ca thur camera min göörä bä la̱r yɛ. Kɛ ɣöö thiec tha̱a̱ŋkun ɛ Nyan Ciɛw Taŋ i̱ ci dual kä jɛ i̱ jɛn i̱ wäni rɔ kä jɛ i̱ jɛn i̱ ti̱i̱di kɛ ŋu ŋu tɔ diaal i̱ cäpä ti thi̱n. Min göörä bä la̱r yɛ. Mi ji̱n ciek mi ca kueth ji̱n mal len ji̱n waydä ji̱n meydä ji̱n ŋutdä. Kueth ciek mi cieni kɛ ji̱ cɛ ji̱ kueth kɛ ŋä kanɛ ɣɔt dɔr kä Facebook ni diaal in dhil kɛ ɣä kɛɛl i̱ kueth ni kɛ. Ala jɛn mi cɛ rɔ employ kɛ lia̱a̱ duɔ̱ɔ̱p nyaw. Gɔaa kɛ jɛ ko ɛ jɔbɛ. Duŋ ta̱a̱ kɛ energy dee jiɔ dee ɣän dee ben kä media ɣöö dee jiök ɛ ciɛk kɛ ɣöö jɛn cɛ thɔt kɛt cɛ näk. Kɛ ɣöö mi thɔt kɛt li̱w ŋɛ raan känɛ liŋ cɛ ben celebrate kɛ live video ŋäcɛ jɛ di thɔt kɛt li̱w mi ciɛ näk jɛn. But tɔ diaal ciɛ kɛn ta̱a̱ thi̱n. Ɛ raan ci nyɔk ɛ yɔt kä. Ɛn ɣöö ca kuoth kɛ kɔɔru kɛ nyan cɛ yɛ kuoth kɛ ŋä kuoth yɛ kɛ ma ŋäcɛn. Ɛn ɛ ɣän diɛ ram mi gak kɛnɛ jɛ. Nyan Ciɛw Ciɛw, please. Lɛy rɔ ɣöö juŋ na min kuoth yɛ kɛ jɛ ci Nyan Ciɛw jiɔak. Ɣän kuoth ni ŋä. Okay. Mi wa wä ŋɔ̱a̱n bä ben bi bɛ nyɔk ɛ kuäni. Community kɛɛliw ciɛ wä tɔr. Bi na kueth. Puɔ̱nydu ciɛ mɛk. Ca i̱ jɔɔn ɛ yɔ̱ŋ den ci yɔ̱ŋ. Ciɛ ka̱p lia̱a̱. Uncle. It's good. But yɛn i̱ diaal in kueth kɛ ɛn raan tëë kɛ Facebook ti kɛ Facebook. A jɛn kui̱ lo̱ŋ ɛ ɣöö ca i̱ kueth. Nyɔk rɔ nyuur kä Facebook kueth ni Nyan Ciɛw Taŋ. Mi jiäk rɔ kueth ji̱ kɛ ɣöö maar kɔn. Jiök ni Nyan Ciɛw Taŋ ni ɣöö Nyan Ciɛw ci ni maar. Mi cieŋ ca kɔn ja̱l kɛɛl kɛ run rɔ i̱ duɔth jɔk. Ɛn te mi ciɛ meydä. Jɛn nyɛdä maar ni. Ɛn te mi ciɛ nyɛdä maar. Ɛ nyɛdä, ɛ nyɛnyɛ maar ni. Ɛn te mi ciɛ ɛn ma lendɛ. Ɛ ɣän närɛ ni ɛ ɛn te mi ciɛ närɛ. Wä ɣer rɔɔdu. Ci yɛn bi kulɛ ben ɛ yɔn ŋa puɔ̱n. Ɛ la kɔn diaal ɛn raan te jɛn karɔ ni gɛr. Buɔt ɛ jɔɔr kɛ tëkdä wa tëkdä wurä kä. Okay, thilɛ cɔw te rɛy duël kɛ kɛl gua̱n mɛ muk lɛt ɛ company. Bä ko̱r mäni kɔn kul lɔ tɛr nɔmɔ ɛ dual kä yɛ yɛn nyit diaal tin kuoth kɛ Nyan Ciɛw Taŋ ci yɛ kuoth kɛ ŋä kuoth yɛ kɛ whatever reason. Kɔn ni tin jäl jɛ kɛ ni ci ɣal Makal Thok ka̱n ni kuoth kä Facebook. Kɔ jɛn best friend Makal Thok Dɛŋ ka̱n ni kuoth kä ci ni bi kuoth. Kɔ min jäl kɛn ciɛ business ɛ min gaŋ nɛy kɔn Nyan Ciɛw ciɛ business Makal Thok. Ɛ business ɛ kɔn ɛ Nyan Ciɛw. Cäŋ a nyiee taŋ ni kɔ̱ŋ thil mi naŋ thi̱n. Ɔ gaat taŋ ni kɔ̱kiɛn thil mi naŋ thi̱n. Ɛ ɣän kɔn jɛ. Mɛ wi̱i̱ community kɛ li̱w ko̱ lɛk ɛ yɛ kɛ tuakä lɛ rap in ni a yäk ciɛ ɣän. Ɛ raan ci nyɔk kɛ yɔ̱t kä mi lo̱k ɣöö cual kɛ ciötdu kä media. Kuäth ɛ yɛn jɛ. Mi ti ŋuecɛ kä cia rom mi go̱o̱r ni ko̱r nyieenyɛ. Ɣän cua yɛ moc high blood. Puɔ̱nydɛ ɣän a yian pay tik. Okay. Pay diɔk pay wä jɛ ni pay rɛt. A duŋ mi a ram mi tɛkɛ ram mi thuɔ̱k mi te kut a guamɛ. Ciën dee yuk go̱r kɛ lät. Kɔn ni ɛn buɔt ɛmɛ kän ni gɔaa. Ɛ jiök yɛn ɛ ci dual ɣän cä dee wä nyieny kɛ jɛ. I can't. Cä dee wä ko̱r. Puɔ̱nydɛ bɛcɛ. Puɔ̱nydɛ ŋut ɛ bɛc. Ciɛ i̱th ca rɛt rɔɔth ca ŋä rɛt ji̱dä. So buɔt tɔ̱ ŋut kɛ kɛ bɛc puɔ̱nydɛ. Buɔt ŋut kɛ kɛ mi bɛc kɛ puɔ̱nydɛ cäŋ cɛ a päth ɛ ŋɔc. Kɛ my life first. Kä cɛ gɔaa bi rɔ mi kɛ buɔt i̱ buny nyieny kɛ ran ŋi̱i̱c yɛ bay wä puɔt. So yɛn yuat ɛ jiök ŋäc ci dual cɛ dual. Kɛ ŋa̱c ɛ ciɛn strong enough ŋa̱c ɛ rɔɔdɛ ɣän. Tetdɛ mɛ tetdɛ kɛn wä nyieny kɛ narɛ nɛ mɛ ŋut ɛ bɛc ji̱dɛ mɛ a rɛt ŋut ɛ. Kɛ bɛc ni bandage kɛn ni jiɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ rɛt ɛ guam kɛ on 13. On 13 ɛ pay rɛw. So please. Min kuth yɛ kɛ jɛ ɛ jiök ka wa in te dɔɔr in cual i̱ bingo kä kärän bään. Ciɛ ɣän. Ɛ program dɛ mi cɛ design ɛ ɣöö ɛn ram mi ci li̱w bɛ na yi kuth kɛ kɔrɛ. Ɛ program dɛ jɛn cɛ design ɛ job dɛ. Ɛn ɣöö ɛn lia̱a̱ bɛ yi moc kɛ history mi bɛ lat kɛ internet. Cɛ yɛ kuth kɛ ŋä. Kuoth i̱ yɛ kɛ mi ci jek. Ɛ raan i̱ ci nyɔk ɛ yɔt puɔ̱n. Ɔ mi nɔŋ nyan ciɛw ta̱ŋ kiɛ bi lɔ koc ci ni go̱r nyin kɛ bä kɛ liŋ. Okay. Ala min te jɛ. Ɛ nyɔk yi te ŋi̱i̱dan. Koc ji̱n thil i̱ guut. Ala ji̱n tëkdɛ becɛ cä rɛm ba ka̱n ti̱th mi ɛ pɛn piny. Cieŋ kiɛ jɛn in kueŋ jɛ piny ɛ jɛ bɛ wä go̱r bɛ min wëë go̱r ɛ päl bɛ rɔ kap ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. So ɛn ram mi cikɛ te relationship. Kä cia wä guay cia guay yɛn jɛ bɛ ɣöth kä ɣör. Relationship cä ra ŋuɔk ca ŋuɔk la lɛk rɔ yɛ la liban. Friendship nyan cɛ tɛŋ la rɔ a lääkɛ. Ciɛ la liban. An I remember very well mëë nyɔt ɛ wec kɛ duŋ ker nyɛ pal jiɔak kɛ relationship. Mi a nyan tɔt mɛ kuac mi a kual jɛn ɛ pay ben kä Africa. Relationship nyan cɛ tɛŋ la dee piny kɛ rual. Relationship nyan cɛ tɛŋ la dee piny kɛ rual. Duŋ ker yɛn ci wec bɛc ɛlɔŋ ni kɛ jɛ ci a li ker kɛ a li ga̱a̱c ga̱a̱c ci ɛ ker ɛ ga̱a̱c. I'm sorry ker. Keni keni ɛ go̱r. Ɛ ga̱a̱c. Ku la cɔl nyan tɔn bä kuac. Bi wä ben nyam mi gɔaa. Bikɛ ben lɔk nyɔk ɛ correct. I don't really care. Please. I had enough. Me, I love my life. Okay, I'm happy. I thank God to survive. Cien go̱r dha ben yɔ̱ŋ. Amäni ti ciek ciek ɔn kuoth kɛ. Mi ci dual bini cua yɔt puɔni ca kuth. Mi ŋɛny iwer kä Facebook. Mi ti wi̱c ɛmɛ gɛth thur bil i̱ wiac nyin. Simple. Thɛr ram mi wa mak. Kä cɛ mɛ pay ben cien karɛ kɔn cien a kɔn piny kɛ bi Somalian. La buɔt ɛ jal ɛ wi̱c ɛ gua̱a̱. Jal ɛ tëk dee kä. Cä raan buɔt duŋ duel kä cien cɛ a päth i̱ ŋɔc. Let be honest. Ciɛ ruet kɛ ko̱r. I'm not ready kɛ ko̱r. Min dɔ̱ŋ na ci wä kä Malawi, ɛn ka̱n wä kä Malawi. Wal mɛcɛ wan mi kɛ wal kän kɛ ka̱n kɛ receive kɛ kän jiɛ kɔn jɛ. So nɛy den kɔn ci cop kä Malawi te kɛn kɛ power yɛ nak. Ɛn ka̱n cop gua̱a̱k wal mi cia kuoth wëë la wäl. So please. Ciɛ ready kɛ kɛn all this nonsense. I am not ready for this. Ɛn ciek ba nyɔk kunh mɔ kɛ cia kɔn ɛn kɛɛl kɛ cia kɔn yan kɔn jal kɛɛl. Cuɔ yɔt phone. Ram min kuth jakä Facebook. Luɔcɛ kɛ video mi go̱o̱r luɔcɛ kɛ video. Mi yɔt yɛ phone. Yɔn yɛ phone biɛ thiec kɛ min kuth ji̱ kɛ jɛ. Ciɛ bi lar kuth ji̱ kɛ kui̱dä. Kɛ gak nɛn kɔn ji̱ ciɛ mi lar ma kal thok dɛŋ. Ci ciöt liŋ la video rɔ today ciɛ nar. Cieŋ ɛ yɔŋ bä buut cieŋ cieŋ cuth wala cieŋ bi kueth. Kɛ mi lo̱ŋ nyan ciɛw kiɛ mi lo̱ŋ nyan ciɛw kä. Ciɛ friendship dun. It's none of my business. Ɛ nyan ciɛw ni yɛr lɛl kɛ jɛ la mi. Thulɛ wec kɛ liw. Tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko̱ känɛ mi jal kɛ ri̱nikä a jɛ len kɛɛl kɛ man di̱i̱ni. So ni mëë te kɔn kɛɛl man nyiinä. Mänikä diaal lɛ ci ben jek. Jek kɛ kɔr. I move with my age mate. I don't work with old women. I move with my age mate. I don't move with old women. I don't do that. So please, ɛn i̱ diaal in cɔl kɛ ciötkun. Wiaa kä ram in cɔl jɛ kä media. A raan a ci nyɔk kɛ yɔt phone. I̱ ca wä kueth i̱ nyan ciɛw. Mi lo̱k wä maar kɔn kɛ kueth ji̱ maar kɔn mi ji̱n ma len wä lar ëë. Ɛn ëë maar nɛy. Ɛn täämɛ ci nɛy maar. Mi ji̱n waydä lar ëë cä lo̱k kɛ nyɛt a maar ci nɛy maar. Mi ji̱n meydä. Lar ëë nɔ ci nɛy ŋot kɛ ma̱a̱th. Simple. I̱ yɔk wee wä nyɔk kueth bi i̱ kueth. And I believe ji̱ cieŋ la ca yɛ kueth kä. Mɛ kueth yɛ kɛ jɛ mɛ ɛ program bɛ gɔlä mi cɛ design ciɛ kui̱dä. Jɛn ɛ ɣä kuethɛ bä ben bä kueth. But what I know, relationship nyan ciɛ ta̱ŋ a la liban. A la liban. La rɛyda tekɛ di ci yɛn a däk yɛn jɛ. Ɛ thil ji̱ ciöönä. Gat cɛ ciɛn kɔt di wä dap jɛ ɣä kɔt cɛŋ ɛ dap jɛ. Gat cɛ ciɛn luɔ̱ɔ̱k. Bi wä dap jɛ gua̱a̱r luɔ̱ɔ̱ŋni. Everything ɛ jɛn kɔt, ɛ jɛn kɔt, ɛ jɛn lɔc, ɛ jɛn kɔt, ɛ jɛn kɔt, ɛ jɛn order, ɛ jɛn kɔt, ɛ jɛn order. Take a time, all the issue. Cäŋ ni cäŋ guut i̱ ɣɔaa, thäm dɔ̱ŋ ba thiec go̱l ba thiec ni ɣä kɔn. Nya ta̱ŋ luaak ŋän thilɛ ta̱ŋ bä kɔn diaal. Yɛn i̱ diaal tɔ̱ wiakɛ. A raan puɔ̱ɔ̱ndä ci nyɔk a yɔ̱t. Mɛ puc ikɛ like video. Yɔn yɛ puɔ̱n. Mɛ guici mɔ bi problem di thukɛ jɛ thukɛ. Ɣän cɛ dɛk raan cɛ lar cɛ go̱r. Kä ŋut rual ɛ ciötdä. Ɛŋu bɛ lɛl cɛ päl cɛ rɛ wä ciëndä kä cɛ bä ciëndä. Ɛŋu go̱r? What can I do more? So ca dɛk. Ɛ la liban ca luaŋ ɛ put. Ɛ mi ci la la nian kɛ taŋ ɛ la liban i̱ dɔp ji̱ miɛm. Ɛn dee lɛ mun ɛ gui̱dä dɔ̱ŋ bä mut kɛ lɛ gui̱dä. Ɛ wi̱c bä yɛ mun ɛ rɛw. Ŋot ɛ ci riɛk lɛ thuk kɔɔrä. So thilɛ luaŋ ɛ bä luaŋ ni jɛ. Ɛ gulu ɛ riɛk mi ca dap dhɔr gɔaa lual laŋ. Kä cieŋ yɔl kiɛ kä cieŋ kuäk. Kɛ ɣän kuay thuk keny ni kɛ kiɛ kä cieŋ waŋ kuay thuk duël ɛn bee thi̱n. Ɛ problem ɛ ɣɔ̱n mi ca nööŋ kä nya duɔl jɛny. Jɛn liw kɛ gaat ti wa nööŋ kä göök. Gaat göökni. Tin gaat in la wa go̱r kɛ göök te ji̱ ken kɛ riɛk. Please bä video dä gäk. Nya ta̱ŋ luaak kɛ ji̱ ni wanä rɔ kɛ ji̱. Ɛn kuacä min tɛɛr kɔn ci jiökni wal. Min ci wa kac kɔɔrä jɛ ɛn ciɛn ɛ ŋa̱c. Mëë jianɛ mëë wa kä Ethiopia wa kɛ murä. Ka̱n murä naŋ. Wa go̱r rɔɔkɛ. Cä wä wä dueen ka̱n bɛ moc thi̱n. Cä wä jat ka̱n bɛ bɛl. Gat min tɛɛr kɔn i̱ cɔal i̱di. Mur ja tharu. Ka̱n naŋ. Ɛŋu ko̱r kɛ ji̱ kɔɔrä? Ciɛ lar ɛ ram jiɛk ciɛ gɔ̱r ɛŋu ciɛ päl? Ɛn ɛŋu ciɛ päl? Cäŋ ji̱n ba ji̱ cany. Cäŋ ji̱n ba ji̱ cany. Nya ta̱ŋ luaak ku na päli. Ŋu lɛ wi̱cdɛ a ko̱r, ŋu lɛ wi̱cdɛ a ko̱r kɛɛl yɛ miŋ. Ko miŋ mi ji̱ ko̱r wi̱cdɛ bɛ ko̱r wi̱cdɛ. Miŋ jɛ rɛ ɣä gɔɔk. Mi ji̱ ko̱r wi̱c gɔɔk bɛ yɛ ko̱th. Please. Yɛn i̱ diaal in kuethkä a raan a ci nyɔk kɛ jiökdi. Ɣän go̱o̱rä wä bä focus kä tikdä. Cɛ la ta̱a̱m kɛn all this rubbish. Ŋa̱c mi rual kɛ nyan ciɛw. Ɛ duŋ relationship dä. Kɔ ŋa̱c jɛ. I know. Ŋa̱c mi rual kɛ jɛ. Nya ta̱ŋ luaak ci bi succeed. Cɔl ja gui̱dɛ mi ruac mi gui̱cä. Pay ni gäŋ ni phone ŋɔn jɛ. You will not succeed. Ciɛ bi jek, ciɛ bi jek. Bɛ kua̱c cɔw dɔŋ wä dee nɛmɛ. A yäŋ thil gat dee daapä kä jɛ. Bä ku dɔŋ te dee dee. Ci damage du la̱t cɛ rɔ̱ŋ. Damage du ci la̱t cɛ rɔ̱ŋ. Please, nya ta̱ŋ luaak. Kuä pal. Video dee bä gäk yɛn män diaal in kuethkä a raan puɔ̱nɛ ci nyɔk a yɔ̱t. I̱ ca kueth i̱ nyan ciɛw. I̱ ci dual kɛ ko̱r kɛ nyan ciɛw. Ca dual. Okay. Amen nyam gɔaa. Kɛ ɣöö ŋi̱ny wer kä video wä luɔcä mɛ kuoth ji̱ kɛ jɛ wiaa lat jɛ. Mi ti rɛy wec gɛr yɛ thɔr biɛl kɛ kɛn yɛn ji̱ thɔr biɛl bia wä nyieny. Ɣän ciɛ ruɛdɛ kɛ ko̱r. Ciɛ ruet bä kɛ kui̱th. Yɛn i̱ diaal ni kɔn i̱ ciötkun mɛn jiɛn wänä kä Ga̱a̱c ŋuŋuni Ga̱a̱c cɔalɛ Ga̱a̱c ŋa. Ga̱a̱c yɛ kuɔl ɛ put kä Melbourne bɛ nyan tuɔt kulɛ wä jɛ kä Perth. Ciɛ duŋdä jɛn mi kuɔk thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi kuɔk thi̱n cäŋ mi a dee nuɔ̱ɔ̱r a la bi raar. Jɛn ni diaal tin kueth kɛ raan messenger ci yɔt, raan puɔnɛ ci yɔt. Mi yɔt yek yɔn yek kɛ kam dɛ kɔn ji̱ ɣöö mal yɛn thi̱n cia bak bi nɔ. Cuɔ yɔt kɛ kɛ program nyan ciɛw ta̱ŋ. Ala rik ti jek män thilɛ riɛk tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋä rik tin jek na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal dhɔr kakä. Ca employ thi̱n ɛ kuoth ɣöö bäkɛ handle kam dɛ kɔn gua̱n jiäkni. Okay, ɛn thilɛ ŋä ta̱a̱m. Ɛ ciek kä ci nyɔk ɛ yɔt kä i̱ ca kuth wër kä kɛ luɔc rɔɔdu. Mi ci dual bin mi ci ŋɛny wet ko̱r. Cien thok dɛ bi wä kɔc kä cien thok dɛ bi wä gulu. Ko min yɔ̱ɔ̱ŋ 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 tiɛl. Ram ci ti̱i̱l la lɛr mi ci rɔ jɛn la nɛn na ci ti̱i̱l TikTok ɔ yio̱w. Ya wum ŋɛn muɔɔr cikɛ rɔ moc rɔ bi go̱ŋ go̱ŋ kɛ wee cikɛ ti̱i̱l. So cikɛ confuse. So ɣän ɛ raan ci nyɔk kɛ yɔt phone. Mi ci ciötdu liŋ kä jɛ tuany video du locɛ kuäni. Kä min kuäth ji̱ kä jɛ cɛ yi kuäth kä ɣä. Cɔalɛ nyan ciɛw jɔak ca cɔl kɛ ciötkun. Pär ɛ ɣöö mi wi̱i̱ ko̱r te jiɛn i̱ diaal i̱ yɛn kɛ ji̱ gaakdun. Raan gaakdun mi wee ŋo̱o̱k kueth run. Bɛ ciöt ɛ nööŋ go̱o̱c cia gaak. Bä ben kä Facebook bä ciɛ kɛ ŋu cia riɛk kam dee kɔn ji̱. Bɛ ben lat kɛ lɛp dee min ci nɛy gaak kɔn jɛ. Simple. A raan puɔ̱ɔ̱ndä ci nyɔk kɛ yua̱t kä yɛn i̱ den kɔn in tin cieŋ ni messenger. Ku yɛl ɛ gui̱i̱n ni den kueth kɛ na ba raan mi jiɔc i̱ kueth ŋak. A raan ci nyɔk kɛ nööŋ. Nyan ciɛw ta̱ŋ duŋ nhɔakä wä bä nyin kɛ guic. Dee ɣan friend. Dee video ni kɛ dee kɛ ɣa̱c jiɛ kɛ dee kɛ rɔ thiek. Kɛ wä cien riɛŋdiɛn nhɔk kä cien guecdiɛn nhɔk. A jɛn kuay la gak raar kɛ jɛ. A raan ci nyɔk kɛ high blood kɛ bɛk kɛ thiäŋ. Thilɛ ta̱a̱n bia tuɔm riöp kä. I̱ ciakɛ riɛmdɛ i̱ riɛmdɛ ka nhial ni. Ɛn pay i̱ tëk ɛn a yɛn. Ŋuɔ̱tdä kän puɔ̱ny ni buɔ̱m. Min go̱o̱r a dhɔmik clear. Cɛ wä kueth känɛ wä kueth. A wä kueth. Gua̱a̱ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n bɛ wä cuɔ̱ŋ. Kɛ yɔ̱ŋ ni ɣɔw tëë ɣɔw ca cak. Ŋuɔ̱tdä bɛ wä guut kɔn a li̱p wä guut a gɔaa. Raan ca dap la tëë ni cäŋ bi wä guut kɛ jɛ raan guut ran a lia̱a̱. Problem mi tëë gua̱a̱ bɛ wä guut thi̱n. Raan puɔ̱ɔ̱ndä ci nyɔk kɛ yua̱t. Tekɛ nyan cɛ ta̱ŋ mi ci na kueth kɔɔrä cɛ yɛ kueth kɛ ŋä. Mɛ kueth yɛ kɛ jɛ mɔ la thiec. Mi ku yɛn location dun wiakɛ jɛ. Mi ku yɛn ciötdɛ go̱o̱rɛ ciötdɛ kä Facebook. Video dɛ ba gak ba lɔ̱ŋ buɔt jɔr buɔt jäl. So ci yɛn ɔ bi keep busy kä messenger. Lo̱k yɛn kɛ bia ba page dun nɛn ji̱ Facebook. I̱ bia kulɛ ben jiök kä kua̱c min kueth yɛ kɛ jɛ. I rest my case. Nyataŋ cɛ dual kä ji̱. Mɔ yɛ kuethä dɔŋ kuethä. Di mi thiec ji̱ lɛ wä thiec nhiam. Cɛ lɛ ta̱a̱. Video dɛ nɛmɛ latdä jɛ kɛ nɛy dɛn ruac kɛ ɣä puɔ̱ni. Ɛmɛ mɛn ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th ni kä tin ta̱a̱ thi̱n. Ni ka wa̱i̱ ni a cany walɛ. Jɛn ti riit ti riit ti riit ti riit. Ciɛ ka̱n employ ɛn kä area mɔ. Bia tekɛ mal. Mi bi maran dak maran dak. Yɛn i̱ diaal ɛn ca wä kuth. Mi bi maran dak wä ka̱n wä ko̱o̱r. Kä kuɔ delete kä tëkdu. Cä wä ko̱o̱r. Wä tɛr ko̱o̱r. Cä thuɔ̱k ɛ ko̱o̱r. Kɔr inath wä ku tɛr ko̱o̱r a lak ɛn.